Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. 6 миллиард 800 миллион манетлы йылэтэмын элькунлэн та арлы коньдэтэз. Бюджетэ воштонъёс пыртон сярысь кат юнматэмын Кун Кенешлэн сессияз. Матэктэ улоскуспо «Элькуновидение» вожвылъяськон. Туннэ нуналлы сизьым куриськонъёс юнматэмын ни. Одӥгез соос пӧлысь Пичи Пурга ёросысь. Дэбес ёросын 30-лэсь трос пӧртэм пушкесо перепеч пыжо. Зэм-а со, ӧвӧл-а, эскеризы Дэбес черкогуртын «Зарниё перепеч, табань но пельнянь» фестиваль-вожвылъяськонын. 6 миллиард 800 миллион манетлы йылэтэмын элькунлэн та арлы коньдэтэз. Бюджетэ воштонъёс пыртон сярысь кат юнматэмын туннэ Кун Кенешлэн сессияз. Та но сессиын эскерем куд-ог мукет ужпумъёс сярысь Светлана Пикулева. Та ар ӵоже коньдэтэ витетӥ ползэ воштон пыртӥське ни, но та кем бадӟымез ӧй вал на. Ватсанъёсты лыдэ басьтыса, туэлы элькун бюджетлэн табыш люкетэз 66 миллиард манетлэсь бадӟымгес луиз. Висъян люкет 70 миллиард манетлэсь ортчиз. Выльдэм коньдэтын тырмыт уксё чакламын уждун но мерлык юрттэтъёсты тырыны. Ватсаса, 1 миллиард манет висъямын лэсьтӥськон удыслы. Ар кутскон дыръя 2,8 миллион вал задолженность, то али уже со задолженность синэме, потому что каждый сессиын ми отчы уксё дополнительно висъяськом, и таяз сессиын тоже 1 миллиард ватсаськом уксё, чтобы строительной отраслен рассчитаться кариськыны. Ватсаса, 200 миллион манет сётэмын луоз гурт удыслы но. Нырысь ик со пудо вордон гидъёсты лэсьтонлы кутӥськоз. Ар пумозь 44 выль гид усьтӥськыны кулэ. Вераськон мынэ тӥрлык басьтон сярысь но. Ещё кулэ на вылэм со фермаосы ик оборудование выль пуктӥське, соослы но субсидия отын учкемын мыны кулэ вал. Ну, кин ӧз басьты на республикаын выль техника, кин басьтӥз, со оборудование но, техникен но, ваньмызлы коньдонэз окмы вал. Малпаськом, что отысь тоже висъяськоз кӧня ке. Выльдэм бюджетын 102 миллион манет чакламын капитальный ремонт понна тыронъёсъя компенсациослы. Кун Кенешлэн сессияз куд-ог адямиослы мерлык юрттэт сётон сярысь катэ воштонъёс юнматэмын. Соосъя огназы улӥсь арлыдо муртъёс капитальный ремонт понна тыронъёссэс берыктыны быгатозы. Юрттэт та арлэн кутсконысеныз лыдъяськоз. Со юрттэт луоз 70 аресысен кутскыса, нокин бадӟымгес 70 ареслэсь. И со юрттэт быдэсак уг мозмыты тыронлэсь, со юрттэт гинэ луоз. Чакламын, компенсация луоз. Кивалтэт час улсын депутатъёс туннэ эскеризы элькунмылэсь шунтӥськон вакытлы дасьлыксэ. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арын гуртъёсын улӥсь пенсионеръёслы коркаязы чагыр эстӥськон пыртыны коньдонэн юрттэт висъяськоз. Сое басьтыны быгатозы ужасьтэм пенсионеръёс гинэ. Со сярысь туннэ пресс-конференциын ивортӥз мерлыко ужпумъёсъя, семья но демографи политикая министр Ольга Корепанова. Солэн верамезъя, таӵе юрттэтлы кулэяськон туннэ бадӟым. Та дыре ёросъёсысь трос гуртъёсын чагыр эстӥськон кыскон ужъёс нуисько. Ольга Корепановалэн верамезъя, арлыдоослы юрттон вылысь элькун ласянь пӧртэм ужрадъёс чакламын. Туэ Быдӟым Вормонлы 70 ар тырмон улсын ветеранъёслэсь улон интызэс выльдон-тупатъян понна уксё сётӥськиз. Быдэн 80 сюрс манет басьтӥзы Быдӟым оже пыриськем ветеранъёс, 30 сюрсэн пал кылем кышноос. Оглом 45 муртлэсь улон квартираоссэс тупатъязы-выльдӥзы. Туэ со йылпумъяськоз, интыяз арлыдоослы газ кысконъя юрттэт сётӥськоз. Сюрес вылтӥ мынон-ветлон куронъёсты фото но видео пыр адӟытӥсь гожтыса кельтӥсь 173 выль огъетъёсты пуктозы Удмуртиын. Ӵектос улэ шедёзы элькунысь ваньмыз автомобиль сюресъёс. Мынон-ветлон куронъёсты тӥян учыръёсты пусъёзы 123 одӥг азьын сылӥсь но интызэс вошъясь ог 50 огъетъёс. Со сюресъёс вылын шудтэм учыръёсты но быремъёслэсь лыдзэс кулэстыны луонлык сётоз. Со сяна, авариос сэрен кылдэм могӟетъёсты палэнтон вылысь мынон-ветлонэз каньылэн радъяны юрттоз. Али куронъёсты тӥянэз пусъён сӧзнэтъёс умой ужало ни Ижкарысь 30 сюрес вожъёсын. Соос водительлэсь ӝоглыксэ, светофорез, дугдылон гожез чакламзэ пусъё. Глазкарын 17 аресъем пияш покчи классъёсын дышетскисьёс шоры пневматикаен ыбылӥз. Нырысь со омыре ыбылэм, школаын потӥсь покчиосты адӟыса, школаысь потӥсь покчиосты адӟыса, пистолетсэ соос шоры берыктэм, ивортэ элькунысь МВД-лэн пресс-службаез. Вӧсь луыны шедиз ньылетӥ классын дышетскись. Пуляос кияз, пыдаз йӧтӥзы, одӥгез бамаз кугӟаз. Кышкыт адӟонлэсь пияшез утиз вылдӥсез. Та учыръя уголовной уж ӝутэмын. Йыртэмась Глазкарын техникумын дышетске. Кӧня ке ар ӵоже ини быдэ вуымтэослэн ужпумъёссыя ёзэтын учётын сылэ. Сое кык арлы пытсэт сьӧры келяны быгатозы. Египетын будэм куд-ог емышъёсты нош ик вузаны кутскозы. Тодады вайытӥськом, 22-тӥ куарусёнэ Россельхознадзор огдырлы Египет емышъёсын вуз каронэз уретӥз вал. Сыӵе пуктэт кутӥзы пӧсь шаерын фитосанитар куронъёсты шонертэм быдэстылэмзы понна. Египетысь ӧз вуэ ни цитрусъёс, томатъёс, картовка но мукет емышъёс. Мускоын Россиысь но Египетысь ӧнерчиос куспын нимысьтыз кенешон ортчем бере, куд-ог бакча емышъёсын вуз карон нош ик лэземын вал. Та дыре алон пуктэт возиське на картовкалы. Емышез вузаны лэзёзы фитосанитар куронъёсты быдэстэмез эскерем бере гинэ. Со понна матысь толэзьёсы Россиысь делегация нимысьтыз Египетэ мыноз. Туннэ элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв Акционерный банк России огазеяськонлэн правлениезлэн кивалтӥсезлэн воштӥсеныз Александр Шаленковен пумиськылӥз. Соос элькун но банк куспын огкыл юнматӥзы. Отын шаерамы мер но экономика удысъёсты азинтонъя валче ужпумъёс пусъемын. Александр Соловьёв осконэн пусйиз: огкыл юрттоз элькунысьтымы оборонно-промышленной предприятиосты азинтонъя ужӵектосъёсты, озьы ик мер но лулчеберетъя программаосты улонэ пыӵатыны. Элькунысьтымы вань каръёсын но ёросъёсын бадӟым этнодиктантэз ортчытыны площадкаос юнматэмын. Якшур-Бӧдья ёросын мылкыд карисьёс кык интые люкаськозы: интыысь культурая центре но шоръёзо школаысь лыдӟиськонние. Та дыре жингыртыло, юало, ку луоз, кытын луоз. Мукшы школаысь быдэс классэз вайыны малпазы, ум тодӥське, быгатозы-а, уз-а сыӵе луонлыксы, луоз-а, малы ке шуоно, 11 часын кутске этнодиктант ньылетӥ коньывуонэ, и ваньмыз пыриськыны уг быгато. Диктантлы дасясько крезьгурен тунсыкъяськисьёс но. 30-тӥ куарусёнэ Ижкарын крезьгурлы сӥзем бадӟым диктант ортчоз. Радъясьёслэн пусъемзыя, таӵеез быдэс дуннеын нырысьсэ ортчытӥське. Ужрад тунсыко, азьланяз со Ижкарын сяна мукет каръёсы, шаеръёсы но вӧлмыны быгатоз. Крезьгуръя диктант Россия фильмъёсысь гуръёслы сӥземын луоз. Ужрадэ пыриськисьёс Россия фильмъёсысь тодмо крезьгуръёсты кылзозы. Берло соосты нотаос вылэ пуктоно луозы. Диктантэз пӧртэм аресъем крезьгурен тунсыкъяськисьёсты чакласа дасяло. Соин ик эскеронэ пыриськыны быгатозы вань мылкыд карисьёс. Ужрадлэн йылпумъянъёсыз тодмо луозы музыкалэн дунневыл нуналаз, 1-тӥ коньывуонэ. Нош али радъясьёс мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс люкало. Матэктэ мукетыз ужрад — «Элькуновидение 2016». Туэ удмурт кырӟанъя улос-куспо вожвылъяськон пусъёз нырысетӥ котырес лыдпуссэ. Вить ар ӵоже удмурт крезьгуръёслы сӥзем ӵошатсконэ пырисько шаерысьтымы ёросъёсысь, каръёсысь коллективъёс но кырӟасьёс. Туэ лыктыны мылкыд каро тупал удмуртъёс. Туннэ нуналлы сизьым куриськонъёс юнматэмын ни. Одӥгез соос пӧлысь Пичи Пурга ёросысь. Кин утёз ёрослэсь данзэ но маин паймытыны малпало пургаос, таяз адӟытонамы. «Аня» нимо кырӟанзэ Андрей Байсаров кузпалэзлы сӥзиз. Кылъёссэ но, крезьгурзэ но ачиз гожтӥз. «Элькуновидение» шедемлэсь азьло Пичи Пурга «Ёросовидение» пыр потоно луиз. Вылӥ дунъет ик элькун сцена вылэ сюрес усьтӥз. Нош матысь эшезтэк уг мыны шуиз. Туж мон яратӥсько эшеным, тани Игорен, выступать карыны, потому что огнам мыным уг яра, всё равно. Веразы вал, огнад кырӟа, тынад уг кырӟаны шуса, мон шуи, нет, ну как, уг поты мынам огнам. Некомфортно чувствую. Вот. А Игорен эшеным всё равно, солэн, Игорьлэн более-менее артистизмез тросгес, а мынам ӧвӧл сыӵе. Дуэтсэ Ижкарысь педколледжын дышетскыкузы кылдӥз ини. Со дырысен репертуаразы трос гинэ удмурт но ӟуч кырӟанъёссы. Кема аръёс ӵоже ини эшъёс Брангуртысь культура юртын ужась егитъёслэн «Чибори» нимо клубазы пырисько. Ёрос но элькун ӵошатсконъёсысь вормонъёсын бертылӥзы. 10 ар талэсь азьло, может, азьлогес ини со, авиаторе ветлӥм вал ми со пиосын. Удмурт караоке вал отын ӵошатсконъёс, басьтӥм вал нырысетӥ инты. Пиослэн нимысьтыз крезьгурлы дышетскемзы ӧвӧл, соос зэмос воргорон удысын тыршо. Огез кат радлыкез утись, мукетыз тылпу кысӥсь. Кырӟанзэс туннэ шараязы ини, нош дэремъёссы — со сюрприз, валэктӥзы пиос. Но со валтӥсез ӧвӧл. Пиос огзэ тодо, кызьы шунтоно дунъясьёслэсь сюлэмъёссэс. Адями ассэ воземез тани кудъёсыз уг быгато огез возьыны. Сюлмысь кырӟан. Сюлмысь уг быгато кырӟан, да. Вот сое. Если сюлмысь кырӟад ке тон, яратоно нылыд сярысь, яратоно элькунэд сярысь, элькун сярысь, со ваньмыз адӟе калык. Ну, если малы сюлмысь кырӟаськод ке, ваньмыз со адӟиське. Кызьы астэ сётод, кызьы быгатод. Мон сое адӟи сам Андрей Корниловлэсь, со сюлмысь кырӟаз. Ӵапак калыклэн сётэм куараосызъя кылем арын нырысетӥ интые потӥз улосчизы. Нош егит кырӟасьёс вормыны ум мынӥське, шуо. Бадӟым сцена вылын удмурт калык азьын сюлмысь кырӟаны — соос понна бадӟымлэсь но бадӟым шумпотон. Светлана Вахрушева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дэбес ёросын 30-лэсь трос пӧртэм пушкесо перепеч пыжо. Зэм-а со, ӧвӧл-а, эскеризы Дэбес черкогуртын «Зарниё перепеч, табань но пельнянь» фестиваль-вожвылъяськонын. Отчы вуылӥз Светлана Добрякова. Перепеч сиыны Дэбес ёросын ярато ик вылэм шуыса соку ик адӟиське. Калык ветлэ, котыръяське, аслыз кельшымонзэ быръе, сие. Зармедлаос татын ик пыжиськыса вузасько. Соослэн перепечъёссы куинь пӧртэм: губиен, кубистаен, пешникен. Туж трос перепеч куро пешникен. Шуылӥзы ни, самой ческытэз со. Пешникен перепеч пе самой ческытэз. А нош пешник кытысь бичамын, мар карысь бичамын? Пешникъёс Зармедло палась нюкъёсысь октэмын, лудъёсысь. Мукет подворьеосын картовкаен, кузятэмен но мукет пушкесо перепечъёссы дасямын. Фестивальлэн нимыз «Зарниё перепеч, табань но пельнянь», но эксэй интыын зарни перепеч. Та пышкем тусызъя шунды кадь, нош шунды — со зарни. Шундылы ведь укша перепеч. Кызьы тодӥськом, Дэбес палан шедьтӥзы пельугы, шунды-мумы, соин ик зарни-варниысен кутскыса, зарни медлозь, туэ дырозь кыскиськомы со вуж вашкала йылолъёсты но тодонъёсты. Фестиваль-вожвылъяськонлэн жюриосыз вань котыртэмъёссы пыразы, перепечъёсты веръязы, сиизы. Кӧтмы пульдӥз ини, юэм уг ни поты, сиськем уг ни поты, но ваньзэ, ваньзэ, ваньзэ эскерляно туж зол, ваньмызлэн пӧрамын туж ческыт перепечъёссы, табаньёссы, пирогъёссы, оло мар но ӝӧк вылазы, ӝӧк вылтыр сиён-юонъёссы, туж зол ваньмыз ческыт, и ваньзы, ваньзы молодцы. Дэбесъёс огкылысь оскыто, соослэн ёроссы перепечлэн кылдэм интыез. Малы ке шуоно, татын гинэ сокем ческыт со луэ. Фестивале мылокыдо пыриськиз ёрослэн тӧроез. Со сярысь али гинэ гурысь поттэм перепеч шуыны луоз. Выль уже Андрей Иванов та нуналъёсы гинэ быръемын. Перепеч пыжыны дась-а тӥ? Дась. Пӧраллямды вань-а? Ӧвӧл, но кызьы сое лэсьтэ кышно, адӟи. Трос пумо номинациосъя вормисьёс пусъемын. Тужгес но пичи но бадӟым перепеч, тужгес аспӧртэмлыкоез, учкисьёслэн быръемзы. Но ваньзы огкылысь луизы зэмос пӧраськисьёс, зармедлаос. Огъя фестивале вить командаос пыриськизы. Ваньзэ-валзэ 11 пӧртэм зарни перепеч пыжемын. Нош тросгес коллективъёс пыриськысалзы ке, 30 пушкесо перепечсы одно луысал. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Иворъёсын мукетыз возьматонмы эфире потоз ӵукна. Туннэ таин ваньмыз. Ӟеч луэ.